Als je niet nog veel nu school ik een aster, kunnen we al rollen. Als je een beetje naar Louis, ik hier chicken uit. Zo ja, je kan daar zakken. Kunnen we vast sleutel uit de hand race dog in een aster van nu. Peter maar die staat er is die zo denken. Ik misschien. Dus goed. Laatste hersen. Hij is maar rustig big Mari. Hoe is zin? Hij was er gewoon in de braas zo. Neem eens het smaak kumuleren. Ik ga hier bij. Klaar maken. Cheese maar. Shell in. Oh ja. Dit is een aardig thing. Hey. I think the first night you would rarely sleep, so we'll go through the first night with no sleep, and then we'll sleep on the second night. I think it's stage 7 we get to sleep. But the whole race we'll probably sleep for 4 hours max, I would say, on a 4-day race. So it's not much. It's incorrect. The other side. Well, hush me and see the good as not yard to water, so Joe hush of touch reaction, but check here transition, so you know, right? Dag niet meer een beetje. Ja. Various scholen, naar lekker various Marius Park. Here we go. Oh, hey! Ja, was in Connie is München via de Kalen, cursus Slaniëne. Leis gewählt, wein hat uns los aus wein. Sind die Küchen picken das erste gehen jams München, oder vielleicht nicht cumail toll. Agus gaan we een uur toch een boel waren gemoor. So ja, het kwam tolle schön. Als je vek in de kummerig, zie je daar bellen. So als je cumail kan een watje door 4 keer. Agus als je vaak een laatje geleden München. And you're going to fast ski no gosh no camera. They're really choppy actually, like really choppy. Gelisk me, as capsize could you get a loch. A grange in the grach. I guess rhythmic in kayak. Ha Jeffrey to go bike. Ha a holishian hoslutig. As ha maar soms ik me just notion how to get Janu the jack points had dorst unjewoordje en so ha me tollish to build a kayak shachat. Now, doing our favourite thing, which is hiking in the mountains. What's not to know? She doch schale, maar weer een kleine kormbrui. How you feeling? Good. Everything is perfect. Ik een suas hier al, maar zijn mijn tas met vlekken get a gym, en ik kun het knie laten. Zo, kurst. Als je juist al suas kan ik weer krijgen, dus aan mijn vriendje wel te gach in de Dèan en zien dat suas een knop use chili garage. Turven rad, agus an sin fiús coúna gan háast. Cuideoch a bhí go máthroch a chum is München go bhfuil tíidir Coimhead in na seat. Ach sin Jenna mar skippe. Níl sin we're not going over. I sin coin go má romach agus Charles John Clough in this one. I'm just suck it up. Me orsnach. Decision. As je dal gáil an rát in München. And you'll snock. Ik zag het daar hietje. Ik vind hij zegt dat ik talle iets snock aan de shins van je came aan.
So, Haniel, Kuhne, come out and go rash cheers. Univore cosach yn rath na chrwch o snog. Gahara yn yr haisyn machen ys gyd yma sio. Ach sy'n gygunig yr ein sy'n. So fa sy'n styc i'r eich. Sy'n. Hasyn ti'n rhaid i fi rwy'n fad ar sôn Cores si a mile agus ha fad grot yn cinnteach. So, ha mi 4 holi ti fi ddars the mountain. So sy'n y Dèan wy'r checkpoint o'n leaving for some chain ar efo hawn. Hanna cinnteach yn cael yn gost. Blisters agam. Ach gaan anvaart agus de bij me in bike. Woehoe! Sy'n haast fiach yn byng jerry fi lorach. Ach, sy'n bech gyda'r yn droch gyfwn y gyfawn sy'n suas. Ga je rwyd gwyn sy'n Dèan a bi. Gyda hwle cael, hwle erbys da fiach yn lorach hwle cael i hyd la. Nyr ha tor the goal has agus tor yn mas yn dàrna leis yn reis. So fym sy'n smynch mi'n chygwyn i gyfa sy'n. Is that a path there? No idea.